Sizohlabelela nje ingoma epholile siphakamise uba ubishop. Haleluya. Oh Asoze aphela
Apostle Peter, it's a great honor, man of God, seeing you. Amen. Hallelujah. Ngicela abazali bami ningamkele nhlobo ninalo. Umhlobo omkhulu tata wena. Praise God. Uba Vice Archbishop. We come a long way. Yes. Glory to Jesus. Ebeke wafika iminyaka edlulile naphakuthi ekhayeni. Glory to Jesus. He bless us with a powerful message. Amen. I'm not going to take much of your time. Sikhona speaker sanamhlanje. So what's nje lento incinci kule mizuzu uThixo ambizela ukuthi ndiyenze ndihlale phansi. Man of God, it's an honor. Thank you so much. Yabulela your grace, Bishop. Yes. My Lordship. Yes. Greeted on all the excellencies. Be greeted. Egameni lika Kristu Yesu. Amen. Hallelujah. Andithathe kancinci lento uzoma apho under your anointing. Ebazalwane ndiyafuna ukuthi the father of this house is a very anointed man. Those who were doubting him andihlobani nabani nje. Repeat it down. Andihlobani nabani nje. I'm a very chosen person. Kuthiwa uhamba private jet, but ndijonge into kaNkulunkulu ihlangana likum, that's right. This man is anointed. Ugcotshiwe uNkulunkulu, and God is using him mightily. He's a preaching machine. Glory to Jesus. He's a preaching machine. Uyancedwa kakhulu uNkulunkulu. Amen. You know, there are self-appointed leaders. Yes. Bishop Mulman, there are self-appointed leaders. But amongst those, there are so-called leaders and sent leaders. Especially when we need to be very careful. Paul, he writes and says, singalandeli yonke imimoya. Funa siyiqinile imimoya. Siphila kwixesha lokugqibela. iBhayibheli lithe uzobakho abafundisi nabaprofeti bobuxoki. So we need to be very careful. So silapho bazalwane, we are here to celebrate. Yes. Not just any man. Sizo celebrate a God-chosen servant. So I want us to enjoy ourselves. Glory to Jesus. Hallelujah. Funa sonwabe sivuye kajongo bese. Kajongo makhe etemaki. Wafe wamusi. Nisenaba serious kalo. Akangi dithethe kajongo maki temaki. Wafe wamusi. Hallelujah. Kocho kokugqibela nje ithi maki ndiyawuthanda mfana. Nobunentshebe umxelele. Hallelujah. Sikhona bazalwane. We are here to celebrate. Sizovuya. Sizova kamnandi. That Uthixo has added another year phezu kobomi bakhe. Andibonga God. It is not an easy thing. Yabona thina sibizwe inkosmos. Asibizwanga ngabantu.
Yeah. Because there is a problem when you are called by man. Yeah. There was a man in the Bible. It is recorded. Saul was called by man. Yeah. Wayebizwe wanyulwa abantu. Yeah. uNkulunkulu engambizanga. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Never tell bazalwana ubizwe nabantu ababizwanga nguThixo. So when uThixo engeza iminyaka phezulu kwethu siba kamnandi. And we celebrate. Silapho namhlanje for Lord. Sizawukhila kwincwadi yabaseGalati. Chapter chapter number 6. Thank you, Jesus. Yeah. We're going to start from verse number verse number 4, 5, 6, 7, 8, and 9. You know, I don't want to evangelize, but if you study, amen. If you study, hallelujah. We will engage. Yeah. You know, there is no one or better pathway to. Yes. We are all the same. Hallelujah. Amen. Ngoba inebulala ibandla ebulala abazalwane umzalwane azijonge azithathe ngento yakho. Amen. The Bible says lithi izwekosi umnye uThixo umnye umoya kunye nobhaptizo. So in other words, ithetha ukuthini le nto botata bam? The same spirit ekuthi ikubo. Hallelujah. Sawula notata enkulu. Umoya okubo ukuthi. Umoya okuni ukuthi. But umahluko ulapho. Noma sisetshenziswa umoya but uNkulunkulu usibeke kwi-dimensions ezahlukileyo. Lelo lesithi iBhayibheli imimoya yabaprofeti mayelulamelane. Alibonga igama lenkosi. So akunandaba whether you are young. I was blessed watching that boy. That boy is generally uculo nje le nto yenzayo he understands better. Uthixo can use anybody. Yeah. Anyhow. Yintoni uNkulunkulu ayifunayo from us? Ufuna umuntu after his heart. Amen. Ufuna umuntu ofuna ukusetshenziswa nguThixo. uNkulunkulu awaits from anybody. Othi here I am, ngisebenzisa. Ngiyafuna ukuthi njalo silapho. In order for that to happen, then it is always and very much important in unity. You ought to be like your father. Amen. Ufuna notata wakho. Ngoba sizelwe ngabantu ababini. Sizelwe ngabazali bethu physical. Uthixo wasipha abazali
but spiritual. Amen. Now, yabona uhleli kwisitulo ezingafani nezethu. Hallelujah. It shows that he is the father of the house. Now, ndifuna ukuthi kubantwana balapha, in order for you to catch the anointing, uthi ayibeke phezu kobomi bakhe. IBhayibheli lithi honor the prophet. Amen. And you will receive the prophet's reward. Amen. Ndikota kababomi mntatu mama, so that siphumelela usi-understand that uthixo uthini ingqondo yakhe ingapha kwengqondo zethu. Alibonke Enkosi. So nxa ufuna receive the anointing that is upon your father, Amen. you need to honor your father. Hallelujah. This is the first step. Yes. This is the first step. In Bible, there was a son in the Bible. His father, it is Elijah. Amen. Igama lakhe lingu-Elisha. Now, to receive from your father, okanye ukwamkela nokuzuza into uthixo ayibeke phezu kotata as a son, Amen. you need to honor. Amen. And by doing so, do not think uzwalula, people will start talking. Amen. Abantu bazoqala bathethe. Amen. Abanye bafuna ukubonisa izinto ongaziboniyo. Amen. But because of ikhona into oyibonileyo, Amen. you will never receive it from your father if akho nto uyibonileyo. Amen. So therefore, if akho nto uyibonileyo, this house is not a right house for you. And I believe there are leaders here and followers, as I am a leader. Amen. So uNkulunkulu akayenzi confusion. Hallelujah. He is a God of order. Amen. Amen. Mhlawumbe kodwa balapha ba-illiterate. Amen. Abantu abaphuma kufu esikoleni abanye baphuma kutho. But what matters is the anointing. Amen. So ithi le nto bafuna uyithetha uBishop ithi, what is it that you after? Amen. Yinto le nto uyifunayo okanye uyileqayo. If ufuna izinto ezi-tangible, xa ndithetha ngento tangible ndithetha ngento ephathekayo, Amen. then you are in the wrong place. Amen. Amen. Yeah. Ngoba thina iBhayibheli lithi funani kanye ubumkani bamazulu. Ndelilandele lithi zonke ezinye izinto sizolandela. Hallelujah. So therefore, if you are here, ulapha kuba ufuna intambiso ekuathi Amen. Bishop ikwenzelile izinto ezibonakalayo. Amen. Uzasifumana. That is for sure. Amen. But eating, you know what next? Amen. Uzasifumana. What next? So let us be after for the things of God. Amen. So when we are going to read Barcelona, so just short verses, then we can advance. Yeah. Honor the prophet, and you will receive the prophet's reward. In Bible, people started to talk about Elisha. This man, Amen. Yeah. wavala indlebe zakhe. Ngoba when ufuna into you focus. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Elijah, wabona this guy utenqaku. But what is it that you want? You don't listen. You know what, Elisha? I
azange into eziphathekayo. Amen. He asked for something that thina ngeke sicele kuThixo. Amen. And sometimes in last tangers, we can vouch and sit here, sincokole, zinto zicelayo kuThixo. One example, you will ask for a house. 2, you will ask for a car. 3, you will ask for a job. Then it ends there. But I want us as a church of God to change your mindset. To change your mindset. Amen. Ngasithandaza ngokuthi uNkulunkulu uthi ndiyazazi izidingo zakho. Amen. Wena ungekathandazi, I know what you need. Ungavulwa ndiyazazi izidingo zakho ma. Amen. I know what you are lacking in your house. Amen. But as the church, we need to change our mindset. Siqale sithandaze umthandazo owahlukile kubanye abantu. Amen. Esingizawulela le verse. Let us honor this man. He is anointed. Amen. Amen. And he is called by God. Amen. Hallelujah. Yeah. If he was not called by God. Amen. Hallelujah. When he calls, if he was not called by God. Amen. So ngizamukuthi bazalwana ubuhlobo bethu abuhlobo izinto ezithenjable. Yes. Ubuhlobo bento zikaThixo. Amen. There is a lot that I'm learning from him. And I believe now there's a lot that you are going to learn as you are learning. Alibonga malenkosi. Hallelujah. Kacho umeza. Katia smandisa. Ayikaphuma umthombo wokuqina. Sabuze ngubani utata siphathele yena. Hallelujah. Hallelujah. Kaphuma umthombo umeza wokuqina. Kathi meza. Ubani nalo? Vizi man. Ngoba kaloku funeka gijime. I'm not here to gijima today. Ukhona ogcotshiwe uzogijima. We need to speak sense. We need to preach a sound gospel. Yes. Angeze bazalwane sibizwe nguThixo kule generation and then we preach a shallow gospel. Amen. See, let us face reality, reference. Yeah. The reason abazalwane esibakhokelayo bengakwazi ukuyifumana lelo siphethe, it is because of their mindset. Amen. Amen. Change your prayer style. Change indlela obona ngayo into zikaThixo. Khakuthandaze for 2 hours. Yazi uthandazela ntoni bawo vele emandleni. Amen. Uthandazela Thixo mazivele izipho. Amen. Zikwazi uku-operate zisebenze in the church. Hallelujah. Because iBhayibheli lisichazela ukuthi when the gifts are operational liyakheka ibandla. Hallelujah. And now when we talk about the church, we are not talking about only this church. Nasithetha ngebandla, sithetha global. Hallelujah. We are praying and waiting for mothers Amen. who are going to pray a prayer. When they finish praying, Hallelujah. we are waiting for sons and daughters Amen. who will move in accordance and be aligned with the will of the Father. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. See God, amen. See God. Because why? The Bible says nature. Yeah. Nature is waiting eagerly. No. Idalo ilindele ukuthilwa Hallelujah. konyana. Amen. And when we talk about the sons, Hallelujah. we are not talking about the
agenda. Yeah. Sithetha ngonyana akathixo. Uthumele imisasa. Oh, hallelujah. Ah, glory to Jesus. Ungangelwa abantu kodwa ngenyawo. Ngoba ufike into a position of understanding that I'm not only called for the church, but I am called for nations. I am not only called for such things, but I am called for deeper things of God. What are your mama so called? I understand. You know, when we praise, now we are here to celebrate this man, an anointed servant of God. So therefore, he said, and I called, wait, no, wait, I can say, he stood here and he called and said, we are here to bow and see to the man of God. Hallelujah. And rest assured, Mamela, when uzothathisipho, uzofika uvayishe kanti akakela kanye izulu, lisuke lapha lizabongela, lezi zinto edala uzithandazela, namanqamo odala athandazela, asuka avuleke ngoba you understand what you are saying. Hallelujah. Glory to Jesus. Tolong today. Verse number 4 verse. Can you read for me? Verse number 4. Yes. Elowo ke makawucikide owakhe umsebenzi. Yes. Wayeyakwandula ukuba neqhayiya ngokwakhe yedwa. This is Paul uthela ebandla laseGalati uthi elo makawucikide wakhe. Amen. Umsebenzi. Ebazalwane sibizele uzokusebenza. Asibizele umathuli necawa. Sikhona isikila sanamhlanje. Hallelujah. Asibizele umacaweni. Yeah. Because if you have an understanding yokuthi ubizele ecaweni uzawudibana nento zecawa. And xa udibene nento zecawa zabangela ukuthi ungakwazi ukusapota le ndoda. Ngoba uzomjaja ngento zecawa. But sifuna abantu ababizwe nguThixo. Ndizoqinisekisa ukuba wena awubizwa ngabantu ubizwe nguThixo. So therefore, if God is called you, umsebenzi lo akubizele kuwo funeka uwenzile. And mamela akho nto siyenzela uThixo for free. God is a rewarder of men. Akho nto siyenza mahala in the house of God. Whether we ask, siyashayela, whether noma senzani, everything matters in the house of the Lord. So therefore, ndisebenze vice archbishop. Yonke into endiyenzayo ndiyenzela uNkulunkulu. Sometimes ndizakwenza ngokubisana. I do not get disappointed. Ngoba ndiya-understand andiyenzeli yena, kodwa ndiyenzela lona umdumileyo. Kakade ayinguye ozondiwata, ndizondiwata ngulowo amdumileyo. So therefore, bazalwana ngiphelele mandla ekusebenzeni. And andiyenzeli imali for you to celebrate. Andikho lapha now for you to like me, so that ungithandile. But ngizothetha umyalezo othi is motivating you that kuyasetyenzwa in the house of the Lord. And when we work sisebenza, asisebenzeli ukukhwatyela izandla, kodwa sisebenzela uNkulunkulu. Hayi my God, ongabonakaliyo kodwa obonakalayo. Hayi ongaphathekiyo kodwa ophathekayo. He's an invisible God, kodwa hayi uyabambeka. Amen. Hallelujah. Kodwa ndizoshumayela. Aye. Toma ngizomotivate. Aye. Amen. Amen. Umsebenzi Aye. uyaqhiyedwa. And when we have a responsibility, yonke into endiyenzayo in the house of the Lord, I do my best. Amen. I'm doing my best. This is my best. And I'm not doing it for you.
senze inkosi. Amen. Ngoba sikhandela izandla. Uyini nisebenza utata ngibone. Ubona ubani? Ufuna ubona utata? Ufuna ubona uNkulunkulu? Yobona ndiyasebenza le nkosi, uyisebenza andingiwathi. And bayangena bayanuso bayagcwala emnamlelini. Lalela mzalwane. Likhona ixesha likaThixo. That time ixesha likaNkulunkulu likhona. And nxa lifika ekuphakamiso akukho nani ezokuthola. Even nami ngathi ebavayisihlisa lamfo because lamfo lo uyabhetha. Sizamhlisa sokuncane. When God lifts you up, Amen. Yes. No one can take you down. Nxa evula lithi kamatana. Hayi. Akumthakathi kodwa nofana. Lord Jesus. Fula ho. So to verse. Yes. Angabi nalo ngomnye. Verse number 5. 5 verse. Sorry. Yes. Kuba elowo uyakuthwala owakhe umthwalo. Mamela bazalwane. Ungangeke uthwale imithwalo yabantu. You are not God. Sikolo bazalwane. Uthi Yesu onthandayo. Akazincane. Awuthwale owakhe. Hallelujah. Somthwaso wakho. Uzamphazamisa endleleni yami. I have a responsibility to carry my cross. And bazalwane mamela. Sinezipho ezahlukileyo. Hallelujah. Sinezipho ezinjani? And you must never be hungry and be thirsty for a gift you need. It is what kills the church and the momentum of the church. Because of ufana bani ibisela ba mcingele hayi ndifuna ukushumayela njengotata umcingeli, ndifuna ukusebenza njengaye, ndifuna ukucula njengaye, ndifuna ukunxiba njengaye. No. You have your lane uthi xa bizele kuyo. Hallelujah. Yazi bazalwane ngicela uthetha tata. Yazi ukho abantu ababizele uklina. Hallelujah. Ijobe ngadelekileyo. Ukho abantu ababizele to just to clean the house. And lo mzalwane xa ecleana uyambona lento noma uyenza upassion. Uyayenza sisisi. Ngoba ubizelwe. And if you don't understand that, so we understand that insikelelo zanzima. So we have different gifts. So khawukhangelele yakho uyeke ngokuNkulunkulu uhamba lokumuva xa lisenza lambizele yona. Ungathi lenze yakho. Oh, I love that daughter. You know, dibile Jesus. when she takes a mic from the man of God, she bows. Yes. It's a sign of respect and honor. Amen. Ziyafuna ifundisa ama yaza ungenazima kwabantu. Yilo mntana and she does it with passion. Womuntu lento yakhe lento xa usenza lo bizelo yona ayisidibi sokusikelele. Hallelujah. Xa wenza lento bizelo yona isuke isinews isi-uplift because wenza lento bizelo yona. Okay, okugqibela kathi maybe bizelo ntwana. Okay, so mhlawumbe akasazi. Mhlawumbe akasazi. Mamela bazimana umnetha.
Ndoda yabona if awuzazi ubizelo mhlawumbe wena uthanda nje ingoma na ukuculwa Yeah. ikhona imfana yahlatshwa ngenxa inevisa kamandi lonto but awuzazi ubizelo ntoni imali mamela uThixo uyabuzwa Hallelujah. Nkosi undibizele ntoni ngeqhawe yintoni umsebenzi wami okay mhlawumbe njengoba ke sahlukile muso bakhona abangakwazi ukuthetha nomva mhlawumbe singakwazi ukuthetha bala simva sonke sikhona ni bheka emunzweni ujonge lento uva kamandi xa isenziwa khawusondele kuyo mhlawumbe ubizelwe yona because akho umuntu lapha ongenasiphiwo sonke sineziphiwo but iziphiwo zethu zishiya zahlukile khawuleza tatam uzamletha tata Verse number 6. 6 verse Makathi ke lowo ufundiswayo ilizwi abelane nalowo ufundisayo ngento zonke ezilungileyo. sizokwenza lonto asifundisi sonke musa angafundisa Yeah. so sifuna we understand lento sizoyenza Verse number 6. 6 verse Makathi ke lowo ufundiswayo mamela lowo uthwani ufundiswayo mamela njebe ndinapha ndinezelo ezavasi archbishop yes so makathi lo uthende tata lowo ufundiswayo ilizwi lo ufundiswayo wokufundiswayo nguwe mosalithi ne right masambe tata abelane nalowo ufundisayo. make ngoku abelane nalowo ufundisayo ithende imezi yawo zikaba size kubabuvayisi size kuba Hallelujah. haleluya makabelane nalowo ufundisayo ngento zonke ezilungileyo. mamela ngento zonke ezinjani bazalwane ezonke ezilungileyo glory to Jesus sizokwenza lowo nto we are here for that alibogama lenkosi when uyasifundisa so thina in exchange sizokwabelana ngento ezilungileyo alibogama lenkosi kati meli uziphethe zakho alright glory to Jesus masambe tata siyadlula nje ndifuna ukuzophila usifundele ekhaya yes Verse number 7. Musani ukulahlekiswa. uThixo yena asingowokulahlekisa. mamela bazalwane musani ukuthini uThixo athini uyabona bazalwane I've been in this industry yokuhamba noNkulunkulu for years Yeah. Kaupinda budi. ndithi tata Yeah. I've been in this industry Yeah. moving with God for years Yeah. amen uThixo ufundise into ezininzi and izidamfundise zona zezisishare nani nabo tata balapha i-experience counts wow Lord Jesus uthita ngothile la yes Verse number 7. Musani ukulahlekiswa. uThixo yena asingowokulahlekisa. Kuba into athe wahlwayela yona umntu wovuna kwayona. imali bazalwane ndifuna uyenze le nto sizayenza namhlanje with understanding le nto uhlwayela izofuna yona yazi bazalwane singabaqhatha bonke abangazi iqhatha yabona uNkulunkulu tata uyandazi uba ndinamali ebhotheni yami uyayazi ndinantoni endlini he knows my assets he knows my strength
And akasibizanga nje uThixo nje silapha from nothing. Usibizele to come and support this man. Hallelujah. Sizothini bazana? Ivision uThixo ayibeke kuye. Sikhona bazana lapha. Ayikho imibizelo lo. So ufuna understand namhlanje. Botata bam. Ayikho into esibizelo yona to come and support. Kwenze umsebenzi uNkulunkulu amlizele wona amenze ngenhliziyo engenayo ikhanda. Usibizele to support, not to compete. Amen. Amen. Sometimes mhlawumbe apho ukuthi ukhona nxa umile kodwa shumana phezu kodwa Archbishop, Vice Archbishop, and the church will respond. Imali disappoint you. Uyazi yinto lebangela wenze lo lugcobo ukuthi qalibeke kuye. Yo yintambiso kuye ibangela uphimisela apha entethini. Glory to Jesus. Zama and disconnect yourself. Ucimba uzophinda wenze ngohlobo usenza ngalo. Mamela bazalwane, kuphinde zahlukileyo my apostle. The anointing and the gift. Amen. Ugcobo nalolu ugcobo nesipho. Sikhona isipho singozi nxa sihamba sodwa. Yeah, funding. Isipho singozi kuwe nakuba ngithetha kuwo nxa sihamba ngaphandle koqobo. Ngoba ugcobo lulolenza umahluko kuzo zonke izinto esiza imali ngokulela uThixo ndithandisiwe. Amen. uThixo mabisho uthi I am anointed. Dikhojelwe ukushumayela. Yini ukushumayela sisipho. But uThixo andihamba nje nesipho kodwa ndithandiselwe ukushumayela. So yonke into esiyenzayo kufanele siyenze with the anointing. Now disamuthi bazalwane, you can never compete with your father. Hallelujah. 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 The difference between us and you, as happy only with the anointing, Siyamba also with authority. Amen. Hallelujah. Onyana bakaStefa bambonile bamstudish upon how he acts and esenza umsebenzi. Bathi no singakwazi ukuyenza lento ayenzayo because umjongo ye-action ulula isandla abeke phezu kwentloko aphume amademoni. So we can also do it. Bali baluthi uPauli my God akagotshwanga nje unegunya. Igunya lakhe alipheleli apha, igunya lakhe lisuka from above and liyalawula kuyo yonke imimoya. Athi amademoni ningobani nina? Hallelujah. Athi amademoni ningobani? Ngoba siyamazi thina uPawulos. Hallelujah. We know who he is. We understand that the anointing, the authority, and the happiness of one another. I am your Hallelujah. Never make a mistake with the so I'm a gift. You are in danger. But in Mamela put to your stand, he calls fathers to cover us. Amen. Yeah. Amen. Hallelujah. Yabona emsebenzini namhlanje. Yo, izulu liyahlonipha. Ngoba you are here to honor the prophet. You are here to acknowledge the anointing and the calling that is upon his life. Yeah. So never compete with your father. You never authority.
Mhlawumbe omnye akafundanga. Ngoba into kaThixo ayela esikolweni. Okay. Now I'm also a theologian. I've been to school. Yeah. But so into kaThixo ayela esikolweni. Yeah. Ilubiliso. So if you honor him, you'll never go wrong. Verse number 8. Yeah. Ngokuba lowo uhlwayelela eyakhe inyama wovuna ukonakala ngokwasenyameni. Yonke into yenzayo okay. Lowo uhlwayelela umoya ke wovuna ubomi obungunaphakade ngokwasemoyeni. So ezi zinto abazalwane zahlukile zimbini. I won't teach about them. Sikhona abazalwane. Hallelujah. Zahlukile zimbini. Umoya nenyama. But ngifuna uhlale into ethi wena awusiyo inyama. Wena ungumoya. Lo muntu ujonge esipilini when you are dressing yourself ayinguwe. Amen. Wena ngulo muntu ngabonakaliyo. Amen. And if we understand that bazalwane sizawufuna into zikamoya. Ngoba singabo obenyama singabomoya. And uThixo siyaba naye ungumoya. And utshaba esilwa nayo lungumoya. And izikhali ufuna sisebenzise ngezomoya. Verse number 9. Ke ekwenzeni okulungileyo masingethi amandla kuba sovuna ngexesha elililo ukuba asityhafi. Imani bazalwane nazi verse ngiyahlala phansi. Just give me 5 minutes. Cela man of God ne. Ungifundele kwale verse where there is a comma you stop. Funda la. Ke ekwenzeni okulungileyo masingethi amandla. Mamela bazalwane. Le nto inesenzo. Amen. Yoqala lesizayenza namhlanje. Ithi mos masibelana into ezinjani ezilungileyo. Now lithi izwe lenkosi. Ekwenzeni okutheni masingathini ngifunda data siyaziva. Ke ekwenzeni Cela siyimamele bazalwane. Ke ekwenzeni okulungileyo masingethi amandla. Okay, ngicela umuntu liphinde data asikayiva ncam. Ke ekwenzeni okulungileyo masingethi amandla. Can you do it for the last time? Ke ekwenzeni okulungileyo masingethi amandla. Nivi. Hallelujah. Paul will never say ati masingethi amandla. Ekwenzeni okutheni. So when you do good, challenges will come. Yeah. No one's okulungileyo. Challenges will come. Amen. Umcelimngeni uzokuza. Yeah. Now usenza lona Okulungileyo. Now usenza lona mamela ke bazalwane manicela undisappointa. Enye umcelimngeni singamfumani ngaphandle. Simfumane kwabeni. Hallelujah. Amen. Sikala singaphumisi lapho mosne. Yes. Umcelimngeni uphuma nalapha kuthi. Amen. Mamela telefone apha. Why? Because bazalwane not all of us are gay. Siblendo sonke sikubo. Amen. Sometimes there are some of us in a school say that ayikho lento beyenzwa utata. Who are you? Who are you? Ungubani wena? To judge what the Father is doing. Jesus. Amen. Wena umsebenzi wakho benthe uzothi uzosupport andithi. Umsebenzi wethu sizothini? Sizosupport sikhona. Now lithi silenkosi masingethi mandla ekwenzeni okulungileyo. Asingethi mandla ekwenzeni okulungileyo. As long it is good, do it. Hallelujah. Sometimes
esilungileyo ngokuthixo wethu ulungile. And iBhayibhile lithi sawulandelwa nathi ngokulungileyo kuba bonke ubomi bethu, ngoba thina singabantu bezinto ezilungileyo. And nasenza into ezilungileyo uba khona umcelimngeni-challenges. Le nto siyenzayo ilungileyo. Singapheli mandla basolwane. Ngiyayazi bakhona bemele ukuthi balapha bekho. Ngiyayazi bakhona besiqale nabo uplana, but when we came closer to the date bajilika ngompinga. Mamela ke, ndifuna ifocus yakhe ingabikho kuwo. Wena ulapha, you are a right candidate. uNkulunkulu wethembile to ukusekelela the man of God ngoba ungethi mandla ekwenzeni okulungileyo. Hallelujah. No, when the going gets tough, sometimes kunzima ubona ukuthi ndine-200 car and the 200 funeka ndifuna usapota umsebenzi kaNkulunkulu ngapha yindlu yabe. Thokoza mamela, when you sacrifice for God, Yeah. it is not in vain. Thixo Mazulu, yes. Kwenzeni okulungileyo Yes. singethi amandla Ewe. kuba sovuna ngexesha Mamela bazalwane, le nto yenza ingathi ayibonakali. Yeah. Lo mnikelo wakho ingathi awekho ama-results. Kakade into zikaNkulunkulu, when you plow a seed, imbewu ayikhuli namhlanje. Khona ixesha, my God, elithathayo kufika isizini ye-orange ngoba xa ifikile ifika nayo idlule. Glory, yonke into bazalwane inesizini nexesha layo. So ungethi mandla ekwenzeni okulungileyo. Yiphanduli yethu. Andiboni into kodwa sawuqhubeka sakwenza. Andiboni ma-results kodwa ndizonikezela. Ngoba le nto ndiyenzayo ndiyayazi ndizawuvuswa. Hallelujah. Tata ke ndithande petroli kodwa uyandixuma, jonga. Uyazi umvuzo wakho. Ngokuthi kuyasivusa ngexesha lakhe elifanelekileyo. There is time of God and the time of man. Likhona ixesha labantu nexesha likaThixo. Exesheni labantu siyapelika. Labaka lushatalaba. Hallelujah. Rekalimahaswela. Exesheni labantu siyalila. Hallelujah. Exesheni labantu my God. Sithi ndifike ndiyeka ndisuka ndisayeka. Hallelujah. I have to declare something that I'm in Gaza. But I declare something to the Lord. The food after tonight. You after tonight. And yes, this is so hard. So you have to call them a result. Which was I fully niago. Na niago ne faiwe usafleka. Na somebody else man shios akuleka. Na no kunaisha usapilishwa. Na no go after tonight. Glory to Jesus. Ikoni definitely busadi senele. Ramakarusha tayamaha. You. There's a wave of blessing that is coming. As I was looking at God will bless you. The man who can tell us how money you want to declare. That God is great. And it is time. It is time. Can't you bless? Beza. It is ready. It is finished. No. I want you to mean it in Mesa. My time is arrived. You want to try this whole thing, you want to try this. The going gets tougher.
Indosisi inisiyele ixesha lethu lifikile. Sizawubeka nathi ngoku, sizawulila phathi inyembezi zethu ayizoba zinyembezi zesolo but of joy, ngoba amacango avulekile. Yayazi wena usenzima apha but you have pushed your way. Wena uqabele nomndeni usuze apha. Hayi my God, kodwa ngizothi ukubulala kwakho akunamathe Nkosini. Ngizokuthi imizamo yakho are not in vain. uThixo uzile wehlile uzokuhlangula ngegama likaYesu. Amen. Jesu nasekuseni Nkosi ulungile, nasekuseni Nkosi uphakeme, uwe imvula Thixo yamazwi akho Nkosi. Nkosi yami uwe umbethe, Nkosi elamandla wakho unganyikimisa, babutulisa imbewu entsha.